မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကိုရီးတန်းသူ YouTube Channel မှာကြိုဆိုပါရစေ Welcome to the Black Cat YouTube Channel အကယ်၍တင်ဟာအမြင်အာရုံမတန်ဆန်းသူတယောက်ဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ Don't forget to subscribe my channel Let's move to the brighter day and the better life ဟုတ်ကဲ့ကိုရီးတန်းသူ YouTube Channel ကိုကြည့်ရှုလေ့လာနားဆင်နေကြတဲ့အမြင်အာမတန်ဆန်းသူဘွားတို့မြင်မြင်ညီကောင်မောင်မောင်များနဲ့တကွာတခြားမိတ်ဆွေများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါအဲကျွန်တော်ကွန်ပျူတာအသုံးပြုသူတငယ်ချင်းတွေအတွက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့အသုံးဝင်သော NVDA add-on များအာကျွန်တော်တို့ဒီ test sentence and word ပေါ့နော်ဒီ add-on လေးအသုံးခုကျွန်တော်မိတ်ဆက်ပေးခြင်းပါလေ sentence nap 2.9.12.16 နော် sentence nap ရဲ့ test nap ရဲ့ w weather line plus 7 points w word count 2.0.16 ဒါ word count ပါနော် word count ဆိုတဲ့ဒီဟို add-on လေးအသုံးခုပေါ့အဲ့ဒီဟာလေးကိုကျွန်တော်အောက်မှာ zip file လေးနဲ့ကျွန်တော်ချုပ်ပြီးတော့မှထည့်ပေးထားမယ်နော်ဆိုတော့ဒီအသုံးခုကအဓိကကျွန်တော်စာဖတ်တဲ့နေရာမှာစာလုပ်တဲ့နေရာမှာဒါအသုံးတဲ့နေရာပေါ့နော် sentence nap ဆိုတာတော့သူရဲ့ sentence navigation ရဲ့အတူကောက်ပေါ့နော် test nap ဆိုတာတော့ test navigation ရဲ့အတူကောက်အမှန်တမ်းပြောရရင်တော့သူဒီကောင်နေကြတော့တအားကို impressive ဖြစ်တဲ့ add-on နေတော့မဟုတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့အဆုံးတော့ဟိုတဲ့တယ်ပေါ့နော် sample ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ဒီမှာ blend history blend blend the right blend massage blend the form of massage emerges in India ဆိုတော့ဒီ standard nap ကတော့ကျွန်တော်တို့စာကြောင်းတစ်ကြောင်းချင်းစီ phrase တစ်ခုချင်းစီအလိုက်ကိုသူကဖတ်တာပေါ့နော်။သူဖတ်တဲ့ဟာကတော့ရွေးရှင်းပါတယ် blend the form of massage emerges in India အာဒီမှာ started blend started practicing massage in approximately 3000 BCE star possibly earlierနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တကြောင်ချင်းစီဆိုတာကသူကဒီလိုဗျာဟိုတချို့ဟာအခု notebook ပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်စာကြောင်း10ကြောင်းကိုသူကတကြောင်နဲ့ဖြစ်ရင်လည်းဖြစ်နေမယ်ကျွန်တော်တို့ဖတ်ချင်တာကတကြောင်ချင်းစီကိုတတ်တတ်ရဖတ်ချင်တာပေါ့နော်အဲအဲ့လိုလိုမျိုးပေါ့ကျွန်တော်အဲ့ဆိုရင် standard nap ဟို add-on install လုပ်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီစာကြောင်း10ကြောင်းဆက်ထားတဲ့စာကြောင်းကိုလည်းကျွန်တော်တို့တကြောင်ချင်းစီဖတ်လို့ရဥမာပြောချင်တာဗျာnotebook ပုံမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဟို footstep ချတဲ့စာကြောင်း10ကြောင်းဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောင်ကမပြီးနိုင်အောင်ဖတ်နေရလေကိုနားထောင်ကျင်တဲ့စာကြောင်းကိုမဟုတ်ပဲနဲ့လေဒီကောင်ကကြတော့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဒီ10ကြောင်းဆက်ထားလဲပြဿနာမရှိဘူးအဲ standard nap နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တကြောင်းချင်းစီအဲ့10ကြောင်းအတန်းကြီးကိုလည်းကျွန်တော်တကြောင်းချင်းစီတစ်ဖြတ်ချင်းစီဖတ်လို့ရတယ်ပေါ့နော် started practicing massage in approximately 3000 BCE star possibly earlierblend the leaf to be of divine origin and blend text to tail in Ayurvedic principle text to tail in Ayurvedic selection blend the leaf to be of carriage blood carriage or spaceblend the leaf to be of divine origin as not more than the traditional holistic medical system in India ancient seers and natural scientists developed this system based on centuries of studies experiments and meditations text to tail in Ayurvedic principles and practices were written sometime between 1500 and 500 BCE based on these texts Ayurveda was widely adopted throughout India and Southeast Asia blend Ayurveda views that individuals in Ayurveda selection blend the leaf to be of carriage or blood carriage or spaceအရှိပဲနော်အရှိဖြစ်သွားပြီအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ကဒီထိတ်ကနေတကြောင်ချင်းစီဖတ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ standard nap ရဲ့ဒီ shortcut ကတော့ကျွန်တော်တို့ order ကိုဖိပြီးတော့ down arrow up arrow နဲ့ဖတ်မယ်နော် ancient seers and natural scientists developed this system based on centuries of studies experiments and meditations ဟောဒါဆိုရင်တကြောင်ပြီးပါပြီနောက်တကြောင် up ဟော order ကိုဖိထားပြီးတော့ down arrow တစ်ချက်ထပ်နှိပ်မယ် text to tail in Ayurvedic principles and practices were written sometime between 1500 and 500 BCEနော်ဒါဆိုရင်ကြောင်းပြီးသွားပြီနောက်တစ်ကြောင်းထပ်ဖတ်မယ် based on these texts Ayurveda was widely adopted throughout India and Southeast Asia ဟောနော်ဒါဆိုရင်နောက်တစ်ကြောင်း Ayurveda views that individuals incur illnesses and diseases when they live out of harmony with their environment အခုကျွန်တော်ဖတ်ပြနေတဲ့ဟာကသူကဒီ notebook ပေါ်မှာဆိုလို့ရှိရင်လုံးဝတစ်ကြောင်းချင်းစီကိုသူကအဲ့လိုမျိုးကြီးဟိုတစ်ကြောင်းထဲကိုဆက်ထားတာဗျာ full stop ချထားတယ်ဆိုတော့စာကြောင်း၄-၅ကြောင်းလောက်ကိုသူကဆက်ထားနော် the three their conditions individuals must restore their natural mental and physical balance by reestablishing harmony between themselves and the world around them နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမဖတ်ချင်ဘူးကျွန်တော်တို့ phrase လိုက်ဖတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရတယ် order ရဲ့ window ရဲ့ကိုဖိပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ Ayurveda views that individuals incur illnesses and diseases when they live out of harmony with their environment Ayurveda was widely adopted throughout India and Southeast Asia based on these texts Ayurveda was widely based on these texts တော်လားဒါသူရဲ့ phrase လေးတကြောင်ချင်းစီကိုကျွန်တော်တို့ဖတ်တာနော် Ayurveda was widely adopted throughout India and Southeast Asia အဲ့လိုမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ order ဒါ order ရဲ့ window ရဲ့နှိပ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ up down arrow နဲ့ဖတ်တာနော်အဲ့လိုမှမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့က window လွတ်ပြီးတော့ up down ဟို order ကိုပဲဖိထားပြီးတော့ up down လေးနဲ့ပတ်ပြီးတော့ individuals incur illnesses and diseases when they live out of harmony with their environment ဒါဒါဆိုရိုးရိုးသားများ first down ကနေဖတ်တာပါเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ test nap ကြတော့ test nap add-on ကြတော့ဘာအတွက်သုံးတာလဲဆိုရင်ဒီကောင်ကတော့ရိုးရှင်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့စာဘိုက်လိုက်ပေါ့เนาะစာဘိုက်လိုက်ယူပြီးဖတ်တာပါเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကောင်ဖတ်တာကြတော့ကျွန်တော် order ရဲ့ ship ရဲ့ down arrow up arrow ပေါ့เนาะ based on the patient's health imbalances constitution at the time of year Ayurveda recommends how to use the five senses to track the environment in order to be balanced treatments in Ayurveda include diet and herbalism aromatherapy color therapy sound therapy and touch therapy
နော်ဒါနောက်တစ်ပိုင်းဖတ်မယ် Various written records of massage therapy were discovered in Egypt and China. Tomb paintings in Egypt depict individuals being needed by others. Furthermore, Egyptians are credited with creating reflexology in approximately 2500 BCE. In this system, the practitioner applies pressure to specific points or reflex zones on the feet and hands. In turn, the recipient experiences beneficial effects on the areas of the body that connect to those zones. Based on the patient's health imbalances, constitution, and the time of year, Ayurveda recommends how to use the five senses to interact with the environment in order to create balance. Treatments in Ayurveda include diet and herbalism. Aromatherapy, earliest written in China, texts documenting the medical benefits of massage therapy date back to approximately 2700 BCE. The Chinese tradition of massage therapy was developed from the combined expertise and methods of doctors in traditional Chinese medicine, practitioners of martial arts, Buddhists, and Taoists who viewed touch as essential to their spiritual yoga training, and laymen who offered massages for relaxation. So, တခါကျွန်တော်တို့က word ဟိုလောက်တာပေါ့နော်ဒီမှာ word count 2.0 word count ဆိုတာကဒီစာပိုက်ထဲမှာဘယ်စလုံးနေရတော့ဖြင့်ဘယ်နှကြိမ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဒီကောင်ထုတ်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော် select off ပေးမယ်နော် select off ပေးလိုက်မယ်ပေးပြီးတော့ကျွန်တော် control ရယ် shift ရယ် app တွဲရယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်တို့နှိပ်ကြည့်လိုက်မယ်နော် wait please နော် word list ပေါ်လာပြီနော်ကျွန်တော်တို့ control ရယ် shift ရယ် app တွဲရယ်နှိပ်လိုက်ရင် 75 ဆိုတာဆိုတဲ့ select off က75ပေါ့နော်85ကြိမ်ပါတယ် 70and ဆိုတဲ့ဟာ90 and 47 and က47 massage 44 massage ဆိုတဲ့စကားလုံးက44လုံးပါတယ်ဒီစာပေါ်မှာနော် 41 up ဆိုတာက41ပါတယ် 239 2ဆိုတာ39ခုပါတယ် 22 a 22 as 15 as therapy 14 therapy ဆိုတာ14ခုအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ဒါကခုနကျွန်တော်ပြောခဲ့သလိုလုံးဝအမှန်ကန် impressive ဖြစ်တဲ့ဟာတော့ပေါ့တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းစာတွေပါဖတ်တာများတဲ့တကယ်ချင်းတွေအတွက်ဟိုအသုံးတဲ့လို့အသုံးတဲ့ညာပေါ့နော်အာကျွန်တော်တင်ပြလိုက်တာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်လည်းဒီဟာလေးကြီးတော့ MPD မှာထည့်ထားတယ်ခုကတော့ MPD 2020.4 ဖြစ်သွားပြီပေါ့နော်အာဒီကောင်လေးကြီးလည်းမစိုးပါဘူးအဓိကစာမျက်များဖတ်တဲ့ငွေချင်းနေဆိုရင်တော့အသုံးတဲ့မှထင်ပါတယ်โอเคကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဗျာနောက်မှပြန်တွေ့ကြတာပေါ့နော်တက်တာ